Nou jòdi dimanch 6 aout 2023, é ti bonjou-la, nou pa manké sa, i toujou la, alòs on bèl bonjou pou zòt tout. Lèson 7 la, sé adan'y kè nou yé, kò a Kris la ki ka fè yonn. É Éfézyen 4, vèsé 11 a 12, a pa dòt ki pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. É mi sé sa kè nou ka li adan'y. Sé li ki fè kè séla prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a'y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè-la, pou kè kò a Kris lévé. Annou priyé Papa. Papa, jou ouvè pou nou, ou fè nou pasé lannuit-la, ki nou byen oubyen ki nou mal pasé'y, mé ou pèmèt kè nou pasé'y. É nou ka di'w mèsi, menm si kè nou ka soufè, mé vou ou soufè pou nou, ou mò pou nou, pou kè nou pa soufè ankò, pou kè nou pa mò é rété mò. Jan-la kè Pòl la ka palé la, pétèt moun pa rivé a byen konprann li. Mé si nou lésé vou ban nou èsplikasyon-la, épi mo ki apòté an nou, nou ké konprann, nou ké routyenn omwens ésansyèl-la. Mèsi anpil, Papa, pou kléré a'w adan lèson a jòdi-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Konyéla, mwen ka ba zòt tit a lèson a jòdi-la, sé Lèspri-la ka fè yonn, wi, Lèspri-la ka fè yonn. É la, nou kay dévlopé lèson-la. Adan Éfézyen 4, vèsé 1 jiska vèsé 13 la kè nou kay li la, ki mannyè kè Pòl ka ba séla ki ka kwè la fòs pou kè yo pran swen dè Lèspri-la ki ka fè yonn? Éfézyen 4, vèsé 1 a 16, nou kay li vèsé 1 la. Mwen, an ka ba zòt fòs-la, mwen ki èsklav a Sényè-la, dè tini on konpòtasyon a bon jan dè moun dapré misyon-la kè zòt risivwè la, adan tou sa ki modèsti é dousè, épi pasyans, kè yonn kon lòt zòt ka sipòté zòt èvè lanmou. Vèsé 3 la, ka fè mannèv pou kè Lèspri-la ki ka fè yonn, zòt gadé'y, é sa, épi zanma a lapè-la. Tini on sèl kò é on sèl Lèspri. Kon zòt osi, yo hélé zòt pou on sèl èspérans pa misyon a zòt. Tini on sèl Sényè, on sèl lafwa, on sèl batèm. Vèsé 6, on sèl Bondyé é Papa a nou tout, èvè nou tout é adan nou tout. Mé pou nou chak nou risivwè gras-la dapré mizi a don a Kris. Sé pou sa kè sa di, pas i monté sé koté-la ki ho la, i mennen èvè'y séla kè yo té anpéché dè viv an tout libèté, é i ba sé nonm-lasa dé don. Poulòs, ka sa vé di? I monté, osinon kè i désann osi adan sé koté-la ki pli ba si latè-la? Vèsé 10, tala ki désann la, sé menm-la ki monté pasé tout sé syèl-la, pou sa plen tout biten. Sé li ki fè kè séla prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a'y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan misyon-la, pou kè kò a Kris lévé, pou kè nou rivé jous a sé dé pitit a Bondyé é adan lakonésans a Gason a Bondyé, a on istad dè nonm ka sanm Kris, Kris ki tèk. Vèsé 14 la, konsa, nou péké ankò dé timoun, timoun ki ka floté é kè sé van a tout kalité dè idéyoloji-la, pou pa di dè téyori, ka chayé, ka pri adan jan kè sé nonm-la pé kouyonné nou, èvè plan a yo la an mannyè miyélè. Mé lè nou ka bay lavwa si vérité-la adan lanmou-la, sé lè kè nou ka grandi an tout jan adan sila ki sé chèf-la, Kris. É vèsé 16 la, sé dè li, é èvè tout sé zanma a sèkou a'y, kè tout kò-la, byen maré é ki ka fè on tout ki solid, ka ralé kwasans a'y dapré fòs-la ki fo la pou chak sé pati a'y la, é ka élivé li menm adan lanmou-la. Pòl ka koumansé dézyèm pati a Éfézyen, sé chapit 4 la jis a chapit 6 la, pa on hélé ki fò pou kè nou alyansé. É sa, i ka fè sa an dé pati. Dabò, adan Éfézyen 4 vèsé 1 a 6 la, i ka mandé séla ki ka kwè la dè pran swen dè Lèspri-la ki ka fè yonn, ka alé adan sans a sa ki ka favorizé alyansman-la. Éfézyen 4 vèsé 1 a 3. On rélé ki ka fè fon si on lis a bèl pawòl maké a sèt, on sèl. Éfézyen 4 vèsé 4 a 6 la, sé lè ou vwè i ka di, on sèl kò, on sèl èspri, on sèl èspérans, on sèl Sényè, on sèl lafwa, on sèl batèm, on sèl Bondyé é Papa. É an dé, adan Éfézyen 4 vèsé 7 la jis vèsé 16 la, Pòl ka idantifyé Jézi-la ki ka gannyé la, Jézi-la ki ègzalté la, ki vé di Jézi-la kè yo ka voyé glwa pou li, kon sous a gras-la pou sé moun-la ki douvan la, ki kay douvan la, an prèmyé pozisyon pou pawtajé lévanjil-la, Éfézyen 4 vèsé 7 jis vèsé 10 la. É i ka di ki mannyè, épi tout sé manm a légliz-la, yo ka fè an sòt kè ansanm tini lasanté-la, tini kwasans-la, é kò a Kris la ka fè yonn. Éfézyen 4 vèsé 11 jis vèsé 16 la. Lè ou vwè i ka koumansé chapit-la, Pòl ka lansé on envitasyon pou séla ki ka kwè la, dè tini on konpòtasyon a bon jan dè moun dapré misyon-la kè yo risivwè la. Éfézyen 4 vèsé 1 la. Mé mwen, sa i ka rivé, sé kè adan kréyòl-la maché, mwen pa mèt mo maché la. Mé si an té mèt mo maché la, i té tini sans a mannyè-la kè jistèman kè nou ka konpòté nou la, mannyè-la kè nou ka viv la. Nou pé li dòt tèks si sa ki ka twouvé adan Éfézyen 2 vèsé 2 la é vèsé 10 la, mé osi Éfézyen 4 vèsé 17 la, é Éfézyen 5 vèsé 2, vèsé 8 é vèsé 15. Lè ou vwè Pòl ka palé dè rélé a yo, i ka palé dè rélé-la pou fwa krétyen-la, Éfézyen 1 vèsé 18, Éfézyen 2 vèsé 4 jis vèsé 6, mé osi Éfézyen 2 vèsé 13 la. Pòl ka di séla ki ka kwè la, tanpri souplé, dè bandoné yo adan mannyè dè viv ki kay adan sans a alyansman-la, pou kè yo sé on glas ki ka bay imaj a Bondyé la ki tini tout pouvwa-la. Éfézyen 4 vèsé 9 é 10. I ka koumansé hélé a'y pa di yo dè viv on mannyè byen, an tout modèsti, tout dousè, épi pasyans, épi lanmou, ki ké mennen a sè kè yo alyansé. Éfézyen 4 vèsé 1 a 3 la. Sé vré, nou vwè modèsti, dousè, pasyans. Annou vwè chak sé kalité-lasa. Dòt koté, Pòl ka sèvi épi mo-la modèsti-la adan Éfézyen 4 vèsé 2 la kè i sèvi évè'y la, ka rajouté lidé a konsidéré kè sé lézòt-la yo pli fò ki zòt menm, adan Filipyen 2 vèsé 3. Alòs, nou pé konprann kè modèsti-la a pa on mannyè dè viv ki négatif, konsi ou ka dénigré'w vou menm, vwè Kolosyen 2 vèsé 18 é 23. Mé sé on mannyè pozitif dè viv é dè pran plézi an sa kè sé lézòt-la ka fè é adan sèvis-la. Nou pé èspliké li pa kont dousè-la kè nou ka twouvé adan Éfézyen 2 vèsé 4, ki sé on kalité ki sé dè pa twòp lésé nou soukré pa on santiman dè on satisfaksyon pou nou menm. Ki vé di osi kè nou tini sivité, kè nou ka pran swen é kè nou tini bon kyè. Sa nou sòti di la, sa nou sòti li la, pé twouvé sa adan diksyonè gréko-anglè la a Nouvo Tèstaman la, é sé prèmyé lèt krétyen la, é sé Frederick Dunkel ki édité sa a Chicago an lan 2000, é sé adan paj 861 la kè ou ka twouvé'y. É pou fin, tini pasyans la, ouben adan gran mo fransé sa yo ka rélé longanimité, sinonim osi dè endiljans. Ében, pasyans la, ében, sé twouvé'w kè ou pé tyenn tèt douvan on sitiyasyon ki agasan, ouben lè ou vwè ou douvan dé bout rèd. Sé kalité-lasa, monchè, yo pa lwen a lidé-la dè sòti adan satisfaksyon-la pou nou menm, pou konsantré nou si sé valè a sé lézòt-la. É wi, olyé dè konsidéré entérè an nou menm avan tout, konsidéré entérè a sé lézòt-la avan. Modèsti, dousè, pasyans. Réfléchi si mannyè-la kè sé kalité-lasa ka pèmèt kè nou ka alyansé kon on pèp. Ki mannyè pou nou aprann a planté yo? É zòt konnèt pwovèb-la ki ka di, sa ou planté, sé sa kè ou ka rékòlté. Mwen pa di plis ki sa. Si a pa dòt ki di, Papa, mèsi pou lèson-lasa. Papa, mèsi anpil pou sa kè nou vwè la jòdi-la adan lèson-la. I té pétèt long, mé i té mérité kè nou pran'y adan tout longè a'y, adan tout hotè a'y osi, paskè i ka mennen nou ho a désann é vwè lòt-la pli fò ki nou, ki vé di pli ho pasé nou. É pou sa, fò nou tini modèsti, fò nou tini dousè, fò nou tini pasyans osi, on konpòtasyon a bon jan dè moun, pou kè nou adan Lèspri-la ki ka fè yonn. San Lèspri-la, nou pa ahak. É on pati a kò-la pé pa di kè i pa bizwen lòt pati-la. Zyé-la pé pa di pyé-la kè an ka maché si'w. Kon adan kont-la osi kè nou vwè la yè, kè pyé-la té ka pran kwè kè i té tèlman fò kè i ka di kè sé i ka pòté lèstomak-la. Mé sété lèstomak-la ki té ka ba'y manjé. Annou pa manjé, manjé oubliyé, é oubliyé ki moun ki sé Kréyatè an nou, é ki moun ki ka ban nou chimen-la pou nou suiv la, pou nou pa pèd. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w toujou an non a Gason a'w, sé sa menm.